Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, ke'tawe'k xb'aan li rusilal li Dios. Us ta li tenamit ke'raj raj xsachb'al ruheb' eb' laj Gabaón, li jurament li ke'xb'aanu rik'ineb' re naq ink'a' te'xkamsiheb' ink'a' kikanab'ank reheb' chi xb'aanunkil ut ink'a' raj ke'kanab'aak xb'aaneb' eb' li xjolomil laj Israel, eb' laj k'amol b'e reheb' laj Israel ke'xb'aanu li b'arwan naxye chaq li chaq'rab'. Wi a'in ink'a' yookeb' xk'oxlankil maa'usilal chirixeb', te'kanab'aaq chi yo'yook. Xb'aan naq tento naq te'xb'aanu li b'arwan xe'xyeechi'i sa' jurament rik'in eb' li junteesal, us ta a'in tixk'am ajwi' chaq rahilal cho'q reheb' li junjunq. Sa' li hu Jueces capítulo 11 versículo 9 toj sa' li versículo 40 naqataw li resilal ajwi' li xb'aanuhom laj Jefté, jun li winq xb'eenwa xtz'aamankil re li Qaawa' Dios xtenq' re xsachb'al ruheb' eb' li xik' neke'ilok reheb', li yookeb' chi tawasink re li tenamit Israel. A'b'anan kixyeechi'i sa' jurament naq tixmayeja li xb'een poyanam li taa'elq chaq chi k'uluk re naq ak yooq chaq chik chi suq'iik sa' li pleet jo' jun aj q'axonel, sa' xk'ab'a' li Qaawa' Dios tixyeechi'i li poyanam a'in chiru li Qaawa' Dios jo' jun xmayej. Jun ajwi' li xrab'in wan, a'an li ki'elk chi xk'ulb'al li xyuwa'. Maak'a' kikanaak re, anaqwan tento naq kixyeechi'i li xrab'in jo' xmayej chiru li Qaawa' Dios. Cho'q reheb' chaq li poyanam najter, maajun li winq li ink'a' ta tixb'aanu li k'aru naxye, wi naxb'aanu sa' jurament sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos, tento naq tixb'aanu jo' xye chaq. Ut xb'aan naq eb' laj Israel ke'xb'aanu jurament sa' xk'ab'a' li Qaawa' Yos naq ink'a' te'xsach ruheb' eb' laj Gabahón, moko ke'ru ta chi xch'e'b'aleb'. Ab'anan, sa' xk'ab'a' naq moko ke'ruuk ta chi xsachb'aleb', eb' li xjolomil laj Israel ke'xk'eheb' eb' laj Gabahón chi b'eelank si' ut chi b'eelank ha' re li rochoch li Qaawa' Yos, re li komonil. A'an li xk'anjeleb' chi junwaakil chiru chixjunil li xyu'ameb', jo'kan naxye qe li versículo 21. Ut chi jo'ka'in laj Josué kixsuq'isi li maa'usilaak jo' osob'tesihom reheb' li teep a'in ut li resilal lix yu'ameb' eb' laj Gabaón li ke'wulak chixb'aanunkil li loq'laj k'anjel a'in re li rochoch li Qaawa' Dios sa' xb'elankil li ha' ut li si' ke'wan chi tiik ru lix ch'ooleb' rik'ineb' lix tenamit li Qaawa' Dios ut li sumwank li ke'xb'aanu rik'ineb' chirib'ileb' rib' kiwan chiru naab'al chihab' ut naqak'e reetal a'in rik'in li kixye sa' lix hu li qawa' Nehemías naq chirix naq ke'k'ame' sa' li tenamit Babilonia, naxye qe chi kama'in, Li xk'ihaleb' laj Gabaón a'an o'laju ro'k'aal chi winq. Yo chi aatinak chirixeb' li ke'sutq'iik chaq Babilonia, Nehemías 7:25. Li xb'aanuhomeb' a tenamit a'in kixk'am chaq chaab'ilal, ab'anan ka'ajwi' sa' xk'ab'a' li rusilal li Nimajwal Yos. Maare nakanaak junaq li patz'om sa' li iq' chi kama'an, k'a' raj ru kik'ulmank wi eb' raj laj Gabaón ke'xye raj chalen sa' xtiklajik aj b'areb' ut ink'a' raj ke'xb'alaq'i eb' laj Israel ut ke'xtz'aama raj li usilal jo' kixb'aanu lix Rahab, chan raj ru ke'kanaak? Ma ke'kole'k malaj ke'sache'k raj ruheb'? Relik chi yaal naq a'in moko naqanaw ta. Ab'anan moko nokoru ta ajwi' xyeeb'al naq ke'sache'k raj chi junwaakil, xb'aan naq naqanaw naq arin laj Josué li tento raj kipatz'ok rik'in li Qaawa' Dios moko kixb'aanu ta. Maare raj wi ke'patz'ok rik'in li Qaawa' Dios, li Qaawa' kixyeeb' raj re naq te'xkanab'eb' raj chi yo'yo. Ink'a' naqanaw li rusilal li Qaawa' Dios nim at was wiitz'in. Xb'aan naq li rajom li Qaawa' Dios moko xk'eeb'aleb' ta sa' rahilal ut sa' tojb'amaak eb' li tenamit, wi ink'a' xb'eenwa tixk'eheb' li xhoonal re naq te'xyot' li xch'ool, re naq te'xjal li xk'a'uxeb' ut te'xk'ulub'a li rusilal li Nimajwal Dios. Nokoru chi rilb'al chanru naq li Qaawa' Dios narusilaheb' li tenamit toj anaqwan. Naqil li xtiikilal li xch'ool, li xchaab'ilal li qaDios. Ut wi eb' li xkomoneb' chik eb' laj Canaán ke'sache'k ru jo' ke'xk'ul, moko xb'aan ta xyib'al ru xna'leb' li Qaawa' Yos. Ke'xk'ul a'in sa' xk'ab'a' naq a'aneb' ink'a' ke'raj xjalb'al li xch'ooleb' chiru li Qaawa' Yos. K'e reetal li naxye qe li hu Génesis 15:16. Sa' li xka xteepal riyajileb' laawalal, eb' a'in te'sutq'iiq chaq arin xb'aan naq anaqwan. Toj maji' xtz'aqlok ru li xk'ihal xmaakeb' laj Amor, chan li Qaawa'. Yalaq qak'eq reetal kayb' siento chihab' chaq chirix naq li Qaawa' yoo chaq chixk'eeb'aleb' chik lix hoonal xb'aan naq ak xk'ulub'eb' raj chik li sachk, a'b'anan toj kik'ehe'k kayb' siento chihab' chik lix hoonaleb' re naq te'xjal raj lix ch'ooleb', a'b'an ink'a' ke'raj xb'aanunkil. Li Qaawa' Dios kiroxloq'i lix b'aanuhomeb' laj Gabaon, xb'aan naq eb' a'an ke'xk'e reetal naq a'an li Nimajwal Dios. Jo' ajwi' kiwulak chiru naq a'aneb' ke'xsik' li tuqtuukilal sa' xna'aj li q'etq'etil ut li rajomeb' xch'ool re xkanab'ankil xloq'oninkileb' li jalam-uuch re xloq'oninkil li Qaawa' Dios, a'an ajwi' kiwulak chiru li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios narataw naq li winq tixsik' li Dios, ab'an tixb'aanu chi anchalil lix ch'ool, taaroxloq'i lix chaq'rab' ut chixjunil lix taqlankil. Li Qaawa' Dios ink'a' raj naraj naq taasachq junaq reheb' li poyanam, ut jo'kan naq kixtaqla chaq li Ralal, jo' naxye qe Juan 3:16, re naq chixjunileb' li te'paab'anq re ink'a' te'sachq, wanq b'an xyu'ameb' chi junelik. Li Qaawa' taxaq chi'osob'tesinq qe ut chitenq'anq qe chiru li kutan a'in. Qak'e taxaq li qach'ool chixtaaqenkil, chixxokb'al li chaq'rab' ut chixk'eeb'al xloq'al ka'ajwi' a'an. Li Dios chi'osob'tesinq aawe, b'antiox aawe naq xoo'awochb'eeni chiru li jun k'amok sa' li qak'anjel a'in, junelik nakatinb'oq re naq taawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.